Yuav qhia txog niam hais niam tab yaj diav na yom, nej cov saum ntawv tuaj tias cas tsis pom kuv los ua clip li, kom kuv pab ua ib daim clip qhia niam hais niam tab no ces kuv ua nyob rau clip no na. ອາຈານ kuv ອະທິບາຍລວມໆ xwb ces ອາຈານ nws yuav sib xav xum me ntsis yom, tiam sis ua tib zoo saib nej thiaj li yuav nkag siab zoo na. Clip no kuv yuav los qhia txog niam hais niam tab support yaj diav xwb na yom. Xeem tab laj no pom tau tias tsis muaj niam hais niam tab, ok pes tsawg na. Yog li ntawd ces kuv yuav los qhia support niam hais niam tab vej then lais los yog tias cov ncaj ncaj ib yam no na yom. Tib si na, yuav qhia tag nrho niam hais niam tab nyob rau daim clip no na yom. Yog li ntawd xeem tab laj no pom tau hais tias nws los xav tau niam tab nyob rau cov no lawm os. Ces nws nqis los na yom. Cas siv niam hais niam tab no mas kuv yuav siv cov siab tshaj plaws no, cov qis tshaj plaws na yom. Yog li ntawd ces kuv yuav siv los li no na. Cov siab tshaj plaws, cov no nws kuj phav tua tau pais tiam sis tsis kheem heev yom. Cov no kuj phav tua tau pais tsis kheem heev lawm no ces kuv yuav los siv cov no na. Thaum kuv siv tau cov siab tshaj plaws thiab cov qis tshaj plaws lawm no ces kuv yuav tsis kos li no, kuv yuav ua li no lawm xwb na yom. Vim tias cov no ces nws yog ອະດີດ lawm xwb no na, ces yus tsis tas yuav kos pes theem no los kuj laib na. Yog tias thaum zoo li no lawm nws los xav tau niam hais kheem heev nyob rau cov no lawm no ces kuv tis kiag nyob rau cov no. Thaum twg yog tias nws los xav ib cov zoo ib yam li cov no xwb na, xav ib cov zoo ib yam li cov no xwb es tsis muaj cov los thab lub li, nws los thab lub dhau plaws ib yam li no xwb ne yom. Thab lub dhau plaws li no xwb no ces nws tsis ok na. Tiam sis thaum twg nws muaj ib cov zoo ib yam cov no na, nws los xav tau cov no lawm, nws los tsoo ສາມາດດັນຕໍ່ລາຄາເປັນເທຣນຂາຂຶ້ນ no ces ntseeg tau tias cov no nws yog ib cov niam hais ທີ່ວ່າແຂງແຮງ no na. Ces kuv yuav tis nyob rau cov no, pes niam hais niam tab nyob rau cov saum no. Yog li ntawd cas xav niam tab no mas yog tias nws kuj nqis los xav cov me nyuam pov roob me me zoo ib yam no thiab, zoo ib yam no na. Ces yog tias heev xwb tuaj tsis muaj zog no ces yog nws los tsoo no ces muaj ໂອກາດ ທີ່ວ່າຊະນະ thiab no na. Yog tias nws tuaj loj loj muaj muaj zog lawm no ces nws thab lub dhau plaws xwb vim tias nws tsis yog cov niam tab ທີ່ວ່າແຂງແຮງ no na. Ces yog li ntawd nej saib os, nws los xav tau cov me nyuam pov roob me me zoo ib yam li qhov no, ces nws los tsoo nws twb phav tua laib liab yom, ces nws los xav tau lub no, xav tau lub pov roob me me no, pes niam tab me me no, nws los tsoo nyob rau cov no, nws twb phav tua laib liab no yom. Ces nws twb ດັນຕໍ່ລາຄາເປັນເທຣນຂາລົງ no. Ces nyob rau xeem no los nws yeej los ze nyob rau cov niam tab no thiab, ces nws yeej phav tua laib liab thiab, ces nws twb los tsis nto na yom. Vim tias xeem tab laj no mas nws tsis yog uas niam tab ncaj ncaj na, nws yog niam tab vej xab tais li no na. Xeem tab laj no mas yog tias siv nyob rau ໄລຍະຍາວ no ces kuv yuav siv li no lawm xwb, yog xab tais then lais na yom. Ok, li no lawm xwb. Kuv yuav siv li no cia kuv muab cov no lwv kom tag thiaj li pom tseeb na yom, thiaj li pom tseeb. Yog li ntawd ces kuv yuav siv li no lawm xwb. Ib yam li no. No, yog thaum kuv siv li no lawm no ces tsis muaj cov xib tav toj no los kuv yeej siv li no pais li. Vim li cas niam hais niam tab ib yam li no no mas nws yuav ok dua na yom. Kuv ntseeg tias nws yeej ok ib yam li niam hais niam tab ncaj ncaj na. Vim li cas kuv ntseeg li ntawd? Vim tias kuv kheev siv los na yom, ok tshaj plaws li na. Nej saib os, nws pais tsoo saud yom, nws nqis los, nqis los nyob rau cov no nws nce pais, nqis los, thab lub tsis dhau nyob rau ສ່ວນລະດັບກາງ no li na. Ces nws nqis los tsoo ກົດຊື້ ດັນລາຄາຂາຂຶ້ນ ຂຶ້ນໄປ nyob rau cov no na yom. Yog li ntawd ces nws pais tsoo saud, nqis los, nyob rau cov no los nws pais tsoo nqis los, nqis los li no na. Ces nws nqis los tsoo nyob rau cov no ces nws los xav niam hais na yom, nce pais, nqis los tsoo xav niam hais nce pais na yom. Ok, yog li ntawd pom tau tias cov niam tab no no mas nws muaj ob cov lawm thiab na. Ces nws los tsoo nyob rau cov no ces nws thiaj ດັນຕໍ່ລາຄາເປັນເທຣນຂາລົງ. Yog thaum zoo li no lawm no ces tab laj nws yuav poob xab tais li no thiab. Li ntawd ces kuv yuav ua li no thiab. ການຕີເທຣນລາຍແນວຮັບແນວຕ້ານນະ ຕີເທຣນລາຍແນວຮັບແນວຕ້ານ ນີ້ເນາະນະ. ເຈັກຢູ່ວ່າລີ້ນອກຫຼາຍເທື່ອ ວິທີເຮົານອກມານີ້ແນວຮັບແຂງແຮງນີ້ ແນວຮັບແຂງແຮງຍອດດ້ວຍຈຸດນອກ ນອກນະ ເຈການສີແນວຮັບແນວຕ້ານນະ ເຈຢູ່ສີຕໍ່ອ້ອມແບດ ເດຊີນີ້ຢູ່ຈຸແນວຮັບແນວຕ້ານຫຍັງກໍມາທີ່ລີສີປອກຜົນເນາະ ໃນຊານີ້ເຢັນໝູຈົງຍອດດ້ວຍຈຸດນອກໜຶ່ງລີລໍເວຍ ໜຶ່ງລີລໍ ຈົງກົດຊື້ ຈົງເຊາະກົດຂາຍນະ ເຈນີ້ຍອດອີກຈຸດທີ່ວ່າໂອເຄ ເດຊີແນວຮັບແນວຕ້ານ ເທຣນລາຍເລີຍ ແນວຮັບແນວຕ້ານຍັນຢາຢ່າງນີ້ເນາະ ເນາະ ມານີ້ຍອດແນວຮັບແນວຕ້ານອີຫຍັງກໍຊື້ ເນາະ ເຈຢູ່ສາມາດສີເປັນອີກຈຸດລວງໂອເຄລະໄລນັ້ນນະ ວີໃຫ້ເຕຍນີ້ຍອດອີກທີນິດຊື້ ຕອນນອກລະຍິ່ງບໍ່ແນວຕ້ານນີ້ ຍິ່ງບໍ່ແນວຕ້ານຢ່າງນີ້ເນາະ ຍັງບໍ່ແນວຕ້ານຫຍັງເນາະ ແນວຕ້ານຫຍັງເນາະເທຍ ເຈນີ້ລອຈົງແນວຕ້ານເຈຂາຍຊື້ ນີ້ຈົງເທຣນລາຍລອຂາຍຊື້ນະ ອອກຂໍ້ນ້ອຍນີ້ແນວຕ້ານໂອເຄຍອດດ້ວຍຈຸດເນາະ ແນວຕ້ານໂອເຄຍອດດ້ວຍຈຸດເນາະ ນັ້ນເນາະ ເຈຫາຢາແມ່ນຫຍັງຊອບຜູ້ຊື້ນະ ຢ່າລືມເດີ ຕາຊີນອກປໍຕໍ່ເດນີ້ ທະລຸລອເປັນແທ່ຂາລົງແລ້ວນະ ນີ້ໝົດໂອກາດທີ່ວ່າຢູ່ທະລຸຂຶ້ນໄປຈົງແນວຕ້ານຍອດດ້ວຍຈຸດເນາະດ້ວຍ ຈົງຈຸດເນາະເຈຂາຍຊື້ນະ ວິທີນີ້ຈົງແນວຕ້ານເທຍ ຈົງເທຣນລາຍເທຍນະນະ ເດຊີຍອດດ້ວຍຈຸດເນາະ ເນາະ ມານີ້ຊີເວີບໍ່ຈຸດໂສເນາະ ຈຸດໂສເນາະ ມານີ້ຈຸດທີ່ວ່າເວີນະຢາ ວິທີນີ້ຈຸດເຊຍຊອບເປີ ລອດ້ວຍຈຸດເກຊອບເປີນະ ນີ້ຢ່າງເນາະນະຢາ ຢ່າລືມເດີ ເຈການສີແນວຮັບແນວຕ້ານ ເຈຈົງແນວເນາະຊື້ ຊາວເດີເດີ ເດີນະ ເຈໄປຈົງເກີງເດລອເລຍຊື້ແລ້ວເດີນະ ໝັ້ນໃຈເດຈຸດແນວຕ້ານນະ ອາດຈະຍອດຈຸດແນວຕ້ານທີ່ວ່າລີ້ນເດີ 50% ເທຍນະນະ ຢ່າລືມເດີ ການສີແນວຮັບແນວຕ້ານນະ ເຈສີໂຄດຍົງຍິນນີ້ເນາະຊື້ ຢ່າເຈຢູ່ປໍອ້ອມແບດ ເຈນີ້ຈົງຢ່າງເນາະຊື້ ນີ້ຊະນະ ນີ້ຕຶງລີຕໍ່ລອເລຍນະ ຢູ່ເທິງນຳໝູຈົງ ເຈນີ້ຈຳວ່າກົດຂາຍເລີຍ ເຈຢູ່ກົດຂາຍ ເຈໜຶ່ງລີລອເລຍເນາະ ເຈເນາະຊື້ ເຈການສີແນວຮັບແນວຕ້ານນະ ເຈນີ້ຍອດວິທີ ລອຍອດອີກທີນິດທີ່ວ່າສີຈີຍົວນະ ຢູ່ຈຸຍອດຕີແນວຮັບແນວຕ້ານເລີຍເນາະຊື້ ຈົງເຈຂາຍ ລີລອຕາມຊະເຮົານະ ເຈຊື້ເນາະຊື້ນະ ອໍເດີເນາະ ຍາເດນີ້ຈົງເນາະ ເຕຍນີ້ໝົດໂອກາດທີ່ວ່າທະລຸເຂົ້າໄປ ເດຊີຍອດແນວຕ້ານນະ ເຈຂາຍຊື້ນັ້ນແຫຼະ ໂອ້ ຂາຍ ໂອ້ ໄປ 9 ໂດລານີ້ຢາ 9 ໂດລາ ຍານີ້ຈົງເລີຍເນາະ ເຈຂາຍເລີຍເນາະຊື້ ເຈໝົດໂອກາດທີ່ວ່າຊະນະຕໍ່ນີ້ຢາ ຢ່າລືມເດີ ຢູ່ປໍຕໍ່ເດຍ ໝົດຈຸດແນວຕ້ານແນວຮັບແລ້ວເນາະ ເຈຢູ່ຊິຊອດສ່ວນໜຶ່ງແຫຼະ ແນວຮັບແນວຕ້ານການອວດເທຣນລາຍ ແລະ ຍາເດຍການຕີລີ້ນອກເນາະ ມານີ້ແມ່ນຫຍັງນະ ວິທີນີ້ອີກທີນິດອີຫຍັງກໍຊື້ເນາະ ເຈຢູ່ສາມາດມາປະສົມຕໍ່ເກ ແລະ ຍາຢູ່ສີອິນດິເຄເຕີລອນດອນຕໍ່ແນວຮັບແນວຕ້ານເນາະ ເຈອາດຈະນີ້ຢູ່ຊິໂຊເວີເວເຈີນັ້ນນະ ຍາເດຍຢູ່ສີແນວຮັບແນວຕ້ານເນາະ ເຈຢູ່ສີແບດລີ້ນອກຊື້ເນາະ ມີຍອດຂໍ້ທີ່ວ່າໂອເຄຊອບເລີຍນີ້ນະ ຢ່າລືມເດີ ໜຶ່ງລອທະລຸອີຫຼືຈີເທົ່າ ອໍຫຼືຈີເທົ່າ ອໍ ເຈຫຼືທີ່ເປ ໜຶ່ງໝົດໂອກາດທີ່ວ່າຢູ່ລອທະລຸກ່ອນເທົ່າ ເດຊີຈະຍ້ອນແນວຕ້ານຊື້ເນາະ ເຈກູຢາກຂາຍລົງ ຈະເສຍລອບຜ່ອນໃຈນັ້ນແຫຼະ ວິທີນີ້ຍອດໂດລາດາແນວຕ້ານວ່າຢູ່ຕີເຈນະ ເຈຢູ່ຕຶໝັ້ນໃຈດ້ວຍຈຸດແນວຕ້ານນະ ຢູ່ຈຶ່ງຊິໝັ້ນໃຈດ້ວຍຈຸດນ້ອຍ ຢູ່ຈະຢາກໄປຊື້ເທຍເນາະ ເຈນີ້ອາດຈະຢູ່ຊິໂຊໂອເຄເປເຈີນັ້ນນະ ຢ່າລືມເດີ ເຈຈະໜຶ່ງຈົວລອຢູ່ຜ່ອນໃຈນະ ວິທີຈຸດແນວຕ້ານຍອດໂດຍຢູ່ຕີເສັ້ນເນາະ ມານີ້ຈຸດທີ່ວ່າແຂງແຮງຫັ້ນ ນີ້ນະ ຊາເດີເນາະນະ ເຈຢູ່ໝົດໂອກາດວິນ ທີ່ວ່າຢາກຊິສະວິນນະ ຢາກສະວິນນະ ເຈນີ້ໝົດໂອກາດທີ່ວ່າໄປປິດໄຊນີ້ມາພັດຕວງເດລອນັ້ນນະ ໂອເຄ ປຶບ ແນວຮັບແນວຕ້ານນະ ເຈສີລີ້ນອກຊີ້ນະ ຢາເດຍນີ້ເລື່ອງທີ່ເຮົາສົນໃຈສັກທີນິດ ແລ້ວຢາກຄວນຮູ້ແລ້ວກູໄປສຶກສາ ນັ້ນລະກູເຈົ້າໄປສຶກສາຕໍ່ໃນນີ້ ຢາທີນິດທີ່ວ່າກູສີຕໍ່ຜົນໃຫ້ນະ ໃຊ້ກູແຕ່ອໍເດີ ສາມາດວິນອໍເດີໃນ ຕອນນັ້ນເຈນີ້ພໍທີ່ວ່າໂອເຄຫັ້ນໃນ ນີ້ເນາະຊີ້ນະ ການສີແນວຮັບແນວຕ້ານນະ.